استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بنية القبول من كل سوء المعمول وصبح الشمس وغربها فإلى حضرة سيدنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله الكرام الصحابة الكرام والتابعين من العلماء والأولياء والصالحين خصوصا روحي مولانا الشيخ محمد أرشف بن عبد الله الغمطيان الشيخ محمد كشف الأنور بن أبي إسماعيل وجميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وأزواجنا وذرياتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين وصولا وفروعنا ثم الأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعين علينا وعلى جميع أولادنا وذرياتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفعتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى كل من هو بسبب الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العظيم إلى كل حق حمدة ويقر وبدل العابدين ودار الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه sahdah lagi bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengetahui akan hal ehwal Rasulullah SAW dengan sebagaimana yang telah dikhususkan oleh ulama akan kewajibannya itu dengan ikhtisar, yakni dengan pendek perkataan. Inilah ia bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf beriktikad bahwasanya Nabi Muhammad SAW diperanakkan di negeri Makkah al-Musyarrafah yang mulia. Jadi negeri Makkah itu mulia, yang mulia itu naat kepada si Makkahnya itu. Nabi Muhammad SAW diranakakan di negeri Makkah. Negeri Makkah itu yang mulia. Allah memuliakan akan negeri Makkah itu. Adapun ciri-cirinya kemuliaan Makkah, yaitu dianggap oleh Allah Ta'ala satu bangunan yang pemulaan di dunia ini, yaitu yang disebut Baitullah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil 'alamin. Itu satu ciri bahwa Makkah itu dimuliakan. Di situ ada bangunan Baitullah yang selalu menjadi tujuan orang-orang beriman, orang-orang Islam. Adanya Makkah itu mulia, ada di sana Baitullah. Berhubung kita ini mengambil kias, ya kan? Karena kita ahli sunnah wal jamaah, dalil ada 4: Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Nah, jadi tandanya kampung yang diberi Tuhan kemuliaan, di sana ada bangunan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tandanya bangunan yang dimuliakan Allah Ta'ala pula. Ini masalah bangunannya. Tidak ada campuran satu sen pun yang subhat, apalagi yang haram. Tandanya tidak ada subhat dan haram, maka orang tidak ada bosan-bosannya datang ke sana. Sejak sekolahan langgar
Apabila tanahnya halal, bangunannya halal, orang kada bosan datang ke sana. Lalu kampung yang ada di situ, langgar dan musola atau madrasah atau sekolahan tadi disebut mulia. Ulangilah. Nah, kota yang disebut mulia, tandanya ada bangunan yang dimuliakan Allah Ta'ala. Tandanya bangunan dimuliakan Allah Ta'ala tidak dicampur subhat dan haram. Tandanya tidak ada subhat dan haram, orang kada dulak-dulak datang ke sana. Paribasanya banjir besar di Masjidil Haram, manusia kada tawaf-tawaf, malaikat nang tawaf. Dalam sebuah kunjung je malaikat. Antaranya lagi tanda mulianya itu, di sana ada ditanam orang soleh. Bini Nabi Ibrahim siapa yang bertanam di sana? Hah? Siti Hajar. Siti Hajar. Di antaranya tanda kemuliaan lagi tempat itu, di situ ada orang yang mulia dipandang Allah, yaitu Nabiullah Ismail alaihissalam. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar. Ya Allah, ujar Nabi Ibrahim, ulun ma'andak juriyat ulun di satu jurang nang tandus, tapi inda baitikal muharram, walau tandus tapi lamun parak lawan rumah dia nang dihormati. Tanpa sugih kalau mentabarak rumah orang sugih apa ya, tercium bau satenya. Ya orang sugih membangun sate, kita orang susah berarte. Antara terparak rumah tercium baunya barang. Ini sidin. Jadi tahu aja lah, wadin ghairi di zar'in, tahu aja. Tapi inda baitika Allah. Di sini Nabi Ibrahim, Allah mengatakan millata abikum Ibrahim, ay ittabi'u millata abikum Ibrahim, turutlah jejak langkah Nabi Ibrahim. Dijelaskan oleh Rasulullah SAW, al-jar qabla al-jar. Kalau ikam nak baulah rumah, periksa dulu jirannya. Berjiran lawan langgar, insya Allah kita melihat lawan langgarnya, bukalah orang melihat langgar. Nantinya orang di Madinah tak tunjuknya parah lawan masjid, membuka jendela melihat masjid, ya kan? Masjid Bakarawat dari 60 langkah sampai. Arahan ada juga tak dapat apanya, sawah sarawinnya. Al-jar qabla al-jar. Antara lagi tanda mulianya, bangunan itu adalah di tanah nang rendah. Jadi bukan di atas gunung. Apakah itu tanah yang paling rendah di seluruh dunia? Ujar Guru Kubahari, kalau dunia ini nang kaya rinjing, maka nang paling di bawah sama sekali adalah Makkah. Nang ditanam di situ Baitullah. Karena tawabuknya si tanah itu, maka Baitullah dianggap di tempat nang tawabuk tadi.
Jadi kada sembarang bukan, kada sembarang potongan tanah yang bakal dianggap di sana tempat yang mulia. Ini biasa kada cucuk, kada cucuk. Tempat yang dimuliakan Allah itu kada cucuk. Anggapnya lamun kahada nang di tempat nang rendah. Mungkin gitu ngalinya malaiki. Kalau ulama kita ahli tasawuf mengambil paham daripada baktah tadi dengan dalil man tawadha'a lillah rafa'ahu Allah. Dalilnya artinya mustanadnya paham itu. Siapa yang mempunyai hati tawadhu, maka itulah yang dimuliakan oleh Allah. Anak-anak bersifat tawadhu, Allah yang memuliakan. Tuhan bersifat takabur, Allah yang menghinakan. Kaulah dialih-alih. Lamun Allah yang memuliakan, kaulah dialih oleh yang lain. Lamun Allah yang menghinakan, kaulah yang lain mau bah. Supaya tawadhu, ujar guruku, ingatakan dosa kita. Dan supaya tawadhu, mengingatakan dosa. Masalahnya Allah memuliakan. Kadang ada sekali sangkut paut lawan manusia. Kalau manusia memuliakan, manusia itu bisi surga kada, memberi makan minum kada, hidupakan kada. Artinya apabila manusia yang memuliakan. Tapi kalau Allah yang memuliakan, luar biasa. Dunia milik Allah, akhirat milik Allah. Orang yang dimuliakannya tentu pupuk darah wajar bahasa orang sini. Sebabnya adalah tawadhu. Kada bisa kada ingat lawan dosa. Lamun ingat lawan ilmu, ingat lawan ibadah, itu akibatnya namanya tinggi benar hati. Orang ingat lawan ilmu, tinggi hatinya. Lawan ibadah, tinggi hatinya. Karena dipandang Tuhan hati. Jadi kalau orang merasa mulia, walaupun beribadat, hukumnya ujar ahli tasawuf itu maksiat. Zahirnya ibadat, nang sebenarnya maksiat. Tapi kalau orang nang tergelincir, lalu merendah diri, merasa salah, sampai mencocokkan air mata, salah, maka orang itu hukumnya ibadah. Jadi taubat keluar daripada dosa. Adapun ujub, riya dan sum'ah takabur dan hubbus syukrah katuju dikenal orang, dan hubbut tasaddur katuju baka hadapan fil majalis wal manafil. Katuju apa namanya tampil itu semua adalah handapnya satu anak. Kalimat kali lawan apa? Kalimat lawan dosa saja. Ini kita kadang-kadang ingat lawan dosa. Nang kita ingat akan itu, aku nuntut ilmu seumuran. Kada pernah sehari pun
cerai. Aku mengajar sekian tahun, kada pernah cerai. Aku bersedekah sekian miliar saben bulan, kada pernah lepas waktunya. Lamun nakaka itu nang diingatkan nakaka, hukumnya jadinya takabur. Takabur. Apabila takabur, Quran nama madhakan aba wastakbara wa kana. Tandanya orang kafir sombong. Sumbernya sombong, mengingatakan akan ilmu dan ibadah. Jadi bahayanya orang alim sombong, bahayanya orang ibadat sombong juga. Macam-macam sedekah, baulah jambatan, amal jariah, macam-macam sedekah. Simbolis ya. Napa mana simbolis kalau paham? Asap. Sudah paham mana? Orang bahari bersedekah itu seumpama tangan kanan nama balik, tangan kiri ada, ya tak ada tahu yang sebelah kiri. Artinya nang membari lawan nang dibari itu aja nang takut. Nang membari lawan nang dibari itu aja nang takut. Pada takutannya orang bahari kalau hina jatuh kepada riya. Dijaga kalau kita punya abah atau punya kai atau datu dan seterusnya, riwayat hidupnya itu dibaca bahwa datu kita ngarannya bin anu kalau memang kami bagus ngaran bagus semuanya semuanya bagus ngaran kalau memang bagusnya. Begitu pulang riwayatnya abahku mengaji seumuran, abahku baharuat seumuran, karena menurut kaiku juga kaiku menurut akan datuku maka silin bakal amat. Punya bakal amat kayak apa aja orang mampina sulit, silin kada sulit. Orang mangga moko mencari duit, silin kada ada mangga moko. Buring aja membangun buring, ada orang mengatap amplop. Kalau si Nang Dudi ini, keturunan Nang Dudi ini, bagian riwayatnya ini datang ke itu, gana hidung. Nyata ingatakan kata itu, mengatakan kata itu. Padahal Tuhan mengadakan inna akramakum indallah atqakum. Nang mulia itu takwa. Imam Ghazali mengatakan siapa takwa nang itu juga nang mulia, itu juga nang kada susah, itu juga nang sugih. Jadi Allah maksudnya tak kada susah, warazana kualitas itu sugih. Siapa nang takwa? Ujar Imam Ghazali, fardu ain takwa. Jangan nang laki aja takwa, nang bini umpat lawan takwanya si laki. Karena kalau mau umpat-umpatan, ini kadang model motor kada kawan nih. Nah, diumpamakan Imam Ghazali nang kaya orang memakan makanan. Apabila nang laki memakan makanan, nang bini kada siapa nang kanyang. Nang laki juga, bininya bang tetap kelaparan, padahal sebentar guring nih. Nah, demikian juga abah makan, nang anaknya kada, siapa nang lapar? Anaknya. Sebab itu si anak diwajibkan takwa supaya jangan susah dan supaya sugi dan supaya mulia. Si abahnya bang, si umanya mintu juga. Ini kada berpegang lawan kemuliaan abah. Ya kanya takwa hukumnya fardu kifayah boleh jadi.
Hah? Ya, misalnya ada hadir-hadir pengajian ini nanti nyaman, bercari kau aja makan tanda 2 kali sehari semalaman bayi wak begangan wilah lalu nang di rumah tuh tertinggal bini anak ya kalau mati karena nang pengajian ini mati tapi si bininya lon anak itu takwa lon Tuhan biar mati laki tetap aja kada kesusahan tetap aja suci tetap aja terhormat karena modalnya takwa. Tapi lamun si bininya tadi lawan anaknya jauh benar gawian lawan si abah atau lawan si laki tadi limbahnya mati abahnya mati lakinya ini rumah kada ada lagi nang belang lain pada nyamuk lain sama nang takwa di rumah situ kada ada lagi nang lagi yang dielangi Mikael itu kada ada lagi nang tatung nang Mikael kada ada lagi dan sadar kita lah supaya bini anak sama-sama takwa kepada Allah sama-sama itu aja. Biar orang ini apa itu kalisis orang takwa kada kalisis ujar burukku andai kata langit dah turun bakajut kamu di sini lenyap kalau berapa ngunan lenyap manusia hancur semuanya orang nang takwa kepada Allah dikeluarkan Tuhan mendulu hanyar langitnya gugur ya ja'allah makhraja dikeluarkan dulu hanyar gugur naik dulu ke langkau hanyar jukungnya pecah sudah duduk mengecek di langkau menyetakwa kita inilah ada kalau bini ada kalau anak supaya bini kita anak kita sesudah kita meninggal tetap mulia dan tetap suci dan tetap punya itu apa kahada bisa dapat kesusahan kada ada lain daripada kita memimpin bini dan anak takwa kepada Allah nang haram haram digawi nang wajib digawi sudah tahu aja nang haram di hati seperti ujub takabur ujub itu bangga dengan suara bangga dengan lagu bangga dengan hafalan bangga dengan rupa bangga dengan keturunan bangga dengan kedudukan bangga dengan pengetahuan bangga dengan harta bangga dengan kepintaran bangga dengan pengalaman bangga dengan umur macam-macam itu kebanggaan itu apabila dia ingat undanang panuhannya nah ya tak serongan aja jadi serongan aja kan udah ulang itu ngarannya gagal hidung padamu muha ujub ngarannya baca kitab tenang lalu paham limbahnya paham tuh ya ujub yang di mana seorang kalau memaham kita coba pacul otaknya tak suruh memaham hanya kawan mengkada topik Tuhan bukan bagus ujub sampai menampilkan sampai berjual tulisan tadi jual bagus Pak apalagi banyak orang yang memesan ujub dengan perbuatannya ujub dengan tingkah lakunya basudah nang artinya nang pina kada pelingo berjalan kada ke kanan kada ke kiri iya sudah undak masuk surga padahal asilah uring kada kawa
Papalinggal ujuk dengan pakaian kata lagi mas sudah nang seragam itu pakaian itu. Assalamualaikum jatai salam. Kenapa jatai jadi kayak itu apa jatai jadi kayak itu jawab kenapa sedang bertugas makanya mereka kenali ini disuruh belajar tasawuf nang apa nang ujuk berapa perkaranya napa ciri tandanya di mapa membuangnya di mana lawannya masuk ditutupi ria takabur sama sum'ah itu katujuh didengar orang limbahnya ada yang mendengari kena seribu-ribu yang mendengarnya lain caranya sudah lain caranya haranya lah keseluruhan aja Allahu Akbar banyak datang dua motor makmuman billahi ta'ala jangan dua motor naik lulanya Bismillahirrahmanirrahim jangan semua orang tadi Allah Allah lagi hafal pulang Quran hafal pulang tafsirnya hafal pulang paraid hafal pulang alfiyah hafal pulang salat hafal pulang artinya apa sekalian anu idul mubham hafal pulang jarak tauhid sebagainya macam ya Allah nang lamun kada bertasawuf kana nyawa masuk neraka hidup ujubnya benar rianya tinggi benar takabburnya luar biasa sedangkan takabur sedikit jakwakana minal kafirin ay fi ilmillah tandanya orang yang diketahui Tuhan kafir adalah sombong apalagi sombong ada wujud ada anu sum'ah ada takabur ada sum'ah itu enggak anu nang katujuh nang dikenal orang katujuh benar nang supaya orang kenal lawan seorang macam-macam caranya minta kenal menampil supaya orang kenal lita'arofu ayatnya tasaddur fil mahafil wal majalis jadi orang bahari Habib Ali itu berdoa sa'altu rabbi sihhatal qalbi wal jasad وعافية الأبدان في الأهل والولد وطول حياة معك والاستقامة وحفظا من الهم والكبر والرياء والعجب والسمعة وحب التصدر في المجالس والمحافل والسمعة والحسد ورزقا واسعا حلالا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشاد وحسن آداب في الأخلاق جميعها وبفضلك اللهم يا بر ويا صمد بجاه النبي المصطفى بجاه النبي المصطفى بجاه النبي المصطفى خير الورى وبفضل من صام ومن حج ومن سجد حبيب علي أصحاب الموت jadi kada bisa dimuliakan Allah Ta'ala kalau orang itu ingat bahwa kan lupa akan dosa bukan yang kata berdosa Nabi, Rasul, Malaikat itu kalau yang lainnya bang ada aja semuanya ambisi ada aja kada ada yang kosong dari kesuadaannya cuma ada yang melihat lawan dosanya ada yang melihat dosa orang dosanya yang karena melihat kalian dalam doa Nabi ada wabassir wa Allah apa wabassir di dalam hadis Nabi
idza aradallahu bi'abdin khairan bassarahu bi'uyubi nafsih. Itu apabila Tuhan menghendaki hambanya itu mati beriman, idza aradallahu bi'abdin khairan, ujar guruku khairan itu mati beriman, bassarahu bi'uyubi nafsih. Allah menjelaskan di hatinya akan dosa-dosa dirinya. Katakan dosa. Itu bakal mati beriman Kak. Kemudian dengan beberapa pertunjukan daripada Allah Ta'ala akan kemuliaannya Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi Muhammad itu dimuliakan juga oleh Allah Ta'ala. Adapun bukti Allah memuliakan Nabi, maka banyak banget. Pertama, di waktu diperanakakannya oleh ibunya, ya, waktu ibunya melahirkan akan Nabi Muhammad, Tuhan memandarkan kemuliaan Nabi Muhammad. Dia merasa sakit, ya kan? Nah itu. Dan pulang limbah keluar itu sujud, syukur pulang, memuji lawan Allah Ta'ala. Pusat matatak sudah, alam semesta tarang, gampangan. Karena ulang sekali waktu dilanakakan itu pajai lampunya, nang umahnya nih diantar pulang di buncu rumah mahajan. Tarang ujung pusatnya pulang, ya Allah 2 meter panjang mana tagilit di gulu, iya nang banyak menjangok masuk. Jadi orang bahari apabila tagilit dia anu kali pusat di gulu pintar kalau meter nang nyata dulu ada wanginya keluar nggak masuk pulang tagilit. Gampangan tagilit itu keluar masuk pulang, rumah sakit kada baluman maka keluar sudah menyakiti orang kita. Orang murahan kan ada juga orang murahan. Nah jangan menyolok bapak lamanya mengangkat namanya itu karena anaknya murahan mana duduk makan namanya sama sekali murahan kadang menyusahkan aku itu. Waktu di Paru orang kalau main karate kada punya umat kada merasa sakit waktu ini di dalam Paru. Coba tak gunakan kita dalam umat kita mah waktu di Paru kian ke mata jangan umat iya udah kada kalau goreng ya anu ya baru menyekep dunia melon mulai di Paru entah itu sudah kayak apa ulun waktu dia melahirkan batnang kalau lagi bilang sajadur bagi mata unda menangis. Orang itu tak mengetahui keadaan ini itu waktu Rasulullah SAW apa tanda Tuhan apa memuliakan pertunjukannya di waktu diberangkatkan oleh ibunya. Mbah itu ujar umumnya Abdurrahman nang bangaran Syaffa itu ngaran oleh Abdurrahman bin Auf. Syaffa ada kita sini Syaffa itu laki-laki lah. Ini bidan. Jadi kesannya aja limbahnya keluar baru umana Siti Aminah. Lalu ada suara mengguruk. Hilang, Rasulullah hilang. Kemana bawa ya suara. Jangan melihat dia. Tepat ya melihat dia. Mendengar suara dibawa ke maghrib. Ke maghrib dia dibawa.
Begitu datang, Anda pulang Nabi. Begitu hilang pulang, kemana bawa? Ke Masrik aja. Ujar siapa tadi, kali akan negeri Sam, undal lawan mata kapalan, dia negeri Sam. Kadang lawan hati lagi naik, kasar lewat nur Nabi Muhammad mengajar ke sana. Dalam manusia kayak itu, ada ya. Berasih pulang, kadang nambah uang lawan, Rasulullah mesam pulang keluarnya kadang daerah tangisnya sallallahu alaihi wasallam salidan ka'annahul badru fi tamam. Mendengar kisahnya aja tapi terbayang. Karena itu kecintaan kita kada hilang. Karena bayangan itu kada singkilangan. Lagi terlalu elok Nabi Muhammad tuh anu benar baik benar rupa bungas benar putih rupanya. Jadi mana orang madahkan Nabi itu anu saumantah didustainya kan kayak kulit saumantah aja didustainya. Nabi itu putih terlalu baik palangnya pulang nih lamun rupa aja yang bagus tapi palangnya kada bagus ada jorok baik benar rupa ada kamera ulang tentangnya baik mana rupa baik kacamata selawar panjang berdasi Pina patut setelah liang gitu orang diambilnya KKN itu matanya palangnya kan bagus rupa nggak bagus keduanya apa rupanya pulang kayak iblis ya jangan kada bagus pulang sakit pada kaya ampunnya. Nah itu bang pertanyaannya nangkai ini siapa ampunnya wa Muhammadun Nabi ini ampun unda nangkai anak halus setelah ada disikai kainya alim baru jatah kaiku jadi ujar nangkawannya kaiku ini sumpah ini hanya dari adanya keimanan daripada keimanan hanya keimanan Muhammadun Nabi membaca salawat sambil mesam tak kalau berkeriak Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad keimanan Nabi Muhammad ini seorang ampunnya kayak itu bang maksudnya Muhammad sama apa itu pulang jalan apabila bobahnya maksudnya itu membaca salawat itu gembira hati kadang mintena Allahumma shalli wa sallim wa ala dalam baca salawat itu sikar dalam maulud kan bagaimana komplit di sana komplit lalu sikar depan dan itu maulud itu mendengar aja tak ada mauling
udah membaca maulid adalah kurang membaca maulid daripada akan sirik pula. Nah itu dangdasan itu namanya, sedang artinya itu. Tingkah lakunya, hati-hatilah kalau ini tersalah membarisi. Kayak kata baca dan tungkih. Tingkah lakunya dan terlalu banyak ibadahnya. Coba terlalu banyak ibadahnya, sembahyang tengah malam tasirin bangkat batis, ujar bini Sidin Siti Aisyah, pian sudah diampuni dosa kada ada bisilan lalu dan batis pian bangkah. Jaka ujar istirahat saja, berambah aja dosa berdiri sembahyang bangkah batis. Dijawab Nabi, apalah aku mu'abdan syakuro, aku menyukuri akan nikmat Tuhan dalam aku. Jadi Sidin menganggap penyakit batis bangkak ini adalah nikmat. Jarang orang tak nangka itu guruku, nangka itu aku bingung kan. Ujar Sidin, apa aku nggak bisa itu Rasulullah menyukuri batis bangkak. Dianggap Sidin bangkak itu nikmat. Buktinya di bawah sembahyang. Lamun kita jangan bangkak batis. Sering semaan aja gitu. Hanya yang lain di sembahyang jangan mempatahkan doanya aja. Dengan mendakan bangkak batis kalawasan berdiri ya. Menlawas berdiri itu kan terturun kalau banyak ke bawah bangkak batis. Tapi ada juga orang yang berdiri lawas ada bangkak batisnya. Tentu ada sudah organ tubuh yang lain fungsinya dari biasanya. Ginjal kah, jantung kah. Biasa kan orang ada yang bangkak-bangkak di muha, bangkak di paru, bangkak di batis, bangkak di tangan. Itu wa imma ginjal, wa imma jantung. Jadi kayak itu. Tahu kita kan? Kita mau malam tadi bangunan juga tengah malam. Bangunan aja lu mencari selimut kedinginan. Barang aja jawabannya kan bangun dulu bangun. Masya Allah. Setiap tengah malam, bukan hanya Jumat Kliwon aja. Saban malam apabila pukul 2 waktu jidar sampai subuh kurang bangkang antaranya itulah Tuhan memberi pemberian yang gana-gana yang menghamburakan pemberian yang gana-gana yang besar-besar. Jadi Nabi bersabda secara umum, ala inna lillahi ayyaman, inna lillahi ayyaman ta'ala ala inna apa namanya nah apa ingat ini ala inna lillahi nafa'atin ala fata'arrabulah atau kamakan. Perhatikanlah ya umatku bahwa Allah Ta'ala mempunyai akan pemberian-pemberian yang gana-gana, maka aku berpasang memberikan. Hadani pemberian yang gana itu hadani bungun, ujar bahasa orang sini di bungun. Tahu lo bungun? Manuan nunggu pemberian Tuhan itu nah bil ghadwah sebelum subuh sejam. Sesudah subuh atau sesudah subuh sejam. Bil ghadwah sesudah subuh sejam.
Warrawah mereka sebelum maghrib sejam, wasyai'in minad duja sejam sebelum subuh. 3 jam ini kita batunggu di situ. Batunggunya itu napa nang bisa. Qul huwallah tadi baca, salawat kah, istighfar kah, Allah Allah kah, la ilaha illallah kah, yasin kah. Napa kah bisa. Di rumah tangga kita diperiksa, adakah lagi suruhan Nabi ini di rumah kita, atau suruhan Nabi ini kada ada lagi? Sejam sebelum subuh, sejam sesudah subuh, sejam sebelum maghrib. Arab-Araban itu namanya habaib tak rohah dinya. Yang ini lima asal. Nanti sambung mbak maghrib pulang sampai isya. Pulang 4 pulang main pulang. 5 tungtung subuh ada pulang baca kitab balangan. Baca kitab mbak subuh baca kitab. Dalak-dalakan bawa kitab kalau bang guru. Atau kalanggar gurunya pengsembayang di langgar subuh. Jadi datang ada kalanggar bawa kitab. Batuntong bawa kitab. Fatihah baca kitab cepat 20 Pak. Pikir kata sahuk apa tafsir Pak. Sejam-jam hampir Assalamualaikum lazimi ya Nabi tugul rumah tangga kita aja nih apa pinanya habis lalu kan di rumah nama amal 3 waktu ini apalagi riwayat yang dalam pagar bahari nang kita pernah mendengar lawan nang buka sejaman kita kurang bahari beuntungan dari duit telah sampai umur 40 tahun mulainya kalau tahu mulai umur berapa mencari sampai 40 tahun ditabung sama rumah jaka bakabon jaka berdagang itu kan ke Singapura ke mana lah. Apabila sudah sampai 40 tahun stop tabungan tadi digunakan dasar beribadah masa sisa umur lagi. Berapa sisa umur? 23 40 tambah 23 63 umur golek. Kalau bukan 40 kan itu urusan lagi. Jadi 40 itu di kue ya ke intan tak kue sebiji jual sanggup bawa ini nang 23 tahun kalau bacarinya apabila limbah subuh ampinya apabila asar seharian namanya telah limbah itu guring apabila limbah makan isya limbah sembahyang isya makan guring bangunnya apabila pukul 1 limbah itu pukul 1 kemana? Hilang bini guring, anak guring kemana? Manyu barang atau ke rumah bapak mengaji kitab tengah malam dulu ngaji bersuku pukul 4 boleh bini belum bangun anak belum bangun jadi kada tahu si bini anak nih apabila abah udah mengaji apabila laku udah belajar sehari membagi waktu seharian di pasar saja malam bisa guring gelap
pukul 1 datang pada dulu ngaji berpicik dia orang bahari sambil ngiciki lawan pengurus colong sambil ngantuk lah harinya Pak kul 4 boleh nang dikaji maka itu wujud katia wujud 2 bah sampai nang digelar Abdullah wujud Pak daripada sini itu sedikit-sedikit wujud dan juga Pak di kampung kita nang kaya ini seikung-ikung nang saban hari di pasar aja sampai 40 stop bisa giring pukul 1 membawa kitab mengaji pulang tak boleh nang dikaji para doain sifat 20 fikih tasawuf sudah mulai bercari tadi kan bercari siang malam tadi guring sampai pukul 1 mengaji lamun sudah umur 40 kan ada kisah bercari nang siang sehari itu kan ada lagi anak mengaji aja lagi anak beramal aja lagi jadi awak kada dipuar share kada nang tak awak sampai tempat mati di perumahan aja jawaban kalau sudah tak riwayatnya ini kan hanya raja kita bisa mendengar maka Fabihuda Romo tadi dengan riwayat mereka itu hendaknya nang dudi ini menurut di masa lewat umurnya 40 tahun maka dikurniakan oleh Allah Ta'ala akan mi'raj Nabi Muhammad SAW di dalam satu malam dari Makkah ke Baitul Maqdis lalu naik ke 7 lapis langit bersama-sama Jibril alaihissalam karena menerima akan segala perintahan Tuhan Azza wa Jalla kepada sekalian manusia dan sekalian yang jin. Jadi isinya Isra Mi'raj itu adalah Nabi langsung mengambil perintah dari Allah Ta'ala gasan seluruh manusia dan jin. Tetap ya tahu disambatkan Nabi malam itu mengaji sekejap mengaji tapi habis ilmu semuanya dapat jirin sanggup mengatur semuanya manusia dan jin betul Nabi tak nah malam kada nah malam artinya jarko tadi ulang bahari mengaji malam zaman guru zaman malam juga ya kan malam batong baca burda istirahat dulu tuntung mulut istirahat dulu masing-masing lebih itu hanya akan baca dalail ya Allah sekadar-sekadarnya hanya berabahan ya Allah bah bangun karena sidin keluar hanya mulai sidin bapak pada sidin ada hadang subuh tetap nih mau minta masuk sekolah nah siapa lagi kawan sama ada di sini habislah dan aku semenjalin ya Allah lah Haji Salih Bahari ya Allah nah siapa lagi Haji sebelah rumah dia pengaruh kita lihat bagi aku sini masalah ajarkan Haji Salamat teman-teman Masya Allah pada hasil itu pada aturannya kada usah lagi lupa itu Tuhan sudah cuma karena itu bang tadi sayang lawan ketawanan itu sayang menyepatut di baris saja pulang pakaian jangan indah tapi surban jubah asabah gamis kira menyepatut kan amplopnya apaan urusan mana ada lagi gantinya no kayak itu gantinya no memadahi tengah malam kayak itu ada lagi
Tapi karatun bahari adalah sunyi manusia. Hah? Kadang daikam kada sunyinya lalu. Apalagi hari tertentu, hari Sabtu. Hah? Tahu lagi ya, sampai kawasan arwah saktar sunyi wahid situ orang berjualan pecar, pencok. Banyak dalam berjukung. Karena akan menunjuk jukungnya acil-acilan itu nak mengaji. Langsung sipen menjamin jukung. Wayah ini mana nang ada dulu 30 lagi nang datang ke rumah silen. Kan namanya papikatnya kada ada lagi. Papikatnya nih burung nang berbunyian kuak. Oh, kada ada lagi jadi burak-burak kada mau lagi datang. Kada ada lagi nang berbunyian kayak itu kada ada jadi berciuman kada mau turun. Mudah-mudahan aja bang, jangan tapi lawas ada gantinya itu aja bang, supaya rumah saya umpama listrik kada lawas pajaknya menyala ulang. Apa ada belajar huruf 628 dulu sampai fasih kita anggarlah setahun waktunya ya kami senyerot lah bakal lerek ya kan? Lalu dilatih ya dapur dilatih mau aja kan bakal sampai masa bagus itu bila nukil gitu tapi hanya dilatih paling setahun 28 huruf itu dulu fasih bacanya. Sebab ini tak pakai banget karena ini gasan sembahyang, gasan baca kitab, gasan baca doa, gasan membaca khutbah, gasan jadi imam, gasan dikubur. Tak pakai banget. Nang 28 ini tak pakai namun kada bujur. Ya Allah. Amalaku itu baru dia aja. Ini kan anak-anaknya pinanya hendak nang baurak suara aja. Hanya umur nang 8 tahun sudah hendak bagagurah. Muak darah lalu ya. Ucus masih nipis itu bagagurah. Usah suara nang agak asal bagus cukup. Bacaannya dulu nang wajib hanya menulis asal kawan dibaca tulisan cukup om sudah ini benar kenapa cacak kalau dibaca tulisan ini apa aja bacaannya siapa orang nulis bari ini juga aja amsirin corong nang nulis tidak amsirin dapat baca sedang galak. Kenapa menulis nang wallahu alam tu wa sabigi alif sabigi lam sabigi ulang ha sabigi ya alif sabigi ain sabigi lam sabigi mim sabigi tu apa caranya? Kalau bisa menulis membaca menulis nah limbah itu hanya baalih karena bismillahirrahmanirrahim nang alif lam mim tah mereka belajar dulu nang 6 gara 4 gara 2 gara ya Allah mereka belajar tidak kasihan banget kamu jurun adalah Tuhan sudah nahu harap sorot harap yang lain-lain harap tapi bacaan huruf kada bagus kada mau dipakai ini apa? Ujjal dikajaja ujjal ini
lahu nafsuhu qatra akhi faqatalahu fa asbaha minan nadimin fa ba'asallahu muraban yatasutul ardi. Kamu dengarkan kiai masih bercanda. Mungkin saya. Memang bacaan ayat itu karena Rasulullah SAW. Rasulullah pernah kalah janting lah. Baca Fatihah itu juga Bismillah. Bismillah. Nah, sin adalah sin itu bakal kalah. Enggak ada, dia orang bahari. Jangan kalah-kalah. Ya. Fa idza faradta fansab wa ila rabbika farghab. Guru jelaskan ini kan barang disumpai saya namanya lupa membaca disumpai saya barang. Lupa tunjuk air ini diamput sering non-dodol kandangan Pak diamputin non-dodol Pak. Sudah anak kita kalah bacaannya fasih, hurufnya sudah, kemudian menulis bisa sudah, membaca Quran mulai lancar sudah, bahkan tahu lagi ya, ngarang doa aja lagi nih, mudah-mudahan ditambahi Tuhan lagi nih ilmunya dan akhlaknya itu ya lagi. Duit kada tahu, paling tahu nolnya aja. Ini berapa? Ini berapa nak? Nolnya 5 nih. Berapa nol 5? Ada tahunnya. 8 tahun umur kalau tahu duit. Syukur banget. Muntakan memang hanya 3 tahun. Nyoi, ulai, tapatali, ais, istem. Sakit gara-gara itu sentuhan. Mudahan yang mudahan. Nang babinian kami tujuan belajar huruf. Kadang-kadang orang berjalan tunggul galau kayak. Bagus banget bacaan, kagak mungkin pondokan berdehem. Mabok lah. Membaca Quran dengan bertajwid hukumnya wajib. Adapun mengamalkan Qurannya sunat saja. Membacanya dengan tajwid hukumnya wajib. Nah di sini wajibnya ini nang mewajibkan itu Tuhan. Ya tak ada aja yang menjawab. Tuhan kadang memandang jahir aja. Tuhan memandang hati. Lamun hatinya itu taat kan Tuhan, mesti bacaannya bagus. Sebab yang menyuruh bagus itu siapa? Tuhan. Bulikakan ya, ulang benar. Daripada mengaras lah, pengalamnya luput nang dikarasi. Tambah pada aja, seorang kalau bisa untung. Karena bujuran kan bujuran kan diperhatikan dengan itu. Untuk kerja imam juga sumbah yang serongan tuh baca Fatihah juga kalau ia wajib tajwid juga karena kawan akhirnya serojol karena kawan nanti benar maka maju jadi imam maju ini sangat kita mau hanya aja orang menelpon macam apa aja imam itu yang salah membaca Fatihah maka mau diganti dia sehari berdiam ya. Soalnya ini di menelpon ini mandakan pulang sini baca itu aja. Ihdinas siratal mustaqim. Minta jangan baca. Ihdinas siratal mustaqim. Ang kada asal kenal ya mustaqim. Maka dia ambil diganti jadi imamnya sehari
nggak ada payung lagi ya. Sudah ihdinas siratal mustaqim. Lagi. Mungkin bisa aja Pak tonton ya. Sadar-sadar ya kita nang melakukan banyak dosa lawan Tuhan, babacaan kan apa? Pasti kan dosa itu deh meninggalkan kewajiban dah. Membacaan pada bagusnya bukan sombong-sombong. Kemudian apa lagi? Lalu naik ke 7 lapis langit bersama Jibril. Nah, kemudian apa lagi? Sebagai lagi di masa umurnya 50 tahun maka berpindah Rasulullah SAW ke negeri Madinatul Munawwarah, yaitu negeri mulia yang kedua. Ini mulai kedua sesudah Makkah ya kan? Lalu Madinah. Kalau kita berjalan mulai di Makkah ke Madinah atau berbulik mulai Madinah ke Makkah, berjalan di jalan yang biasa nih bermotor. Nah, apa namanya di kanan di kiri itu apa? Gunung pasir. Berapa jam? Bawa motor berapa jam? 4 atau 5. Ya, teman berbes tadi 5 sahabat. Hanya sampai itu kan biasanya muridnya membuka maksudnya jangan panas kan mesin ya tak repot sudah mahausnya mahumatnya malaparnya Rasulullah SAW para setengah bulan kada dalam besangu banyu kada besangu makanan hendak dibunuh orang pula. Pas badan duaan aja lawan mintuha Abu Bakar Siddiq banyaknya bisi mintuha nang bujur-bujur memperhatikan hanya satu. Coba kamu bayangkan ikan banyak bisi mintuha nang menolongi tikung aja, bayangkan kada kita merasa susah, kada merasa malu. Ini gawat banget. Nang gagawatannya naik gunung, turun gunung, naik gunung, turun gunung. Satitik banyu kan membawa sekibit roti kan membawa bayangkan setengah bulanan. Kita cuma 5 jam penyegahan ada. Cara bayar apa kami? Cara makan nasi Bukhari, nasi Mulyami, bayar juga kamu. Kenyamanan awal bak pulang semotoran ini nasi ikung di atas pantai, nasi ikung atas pantai juga pulang tahu gak pantai yang jalan nah Mercedes kita bayang ke kanan ke kiri kita bayang kan ngerasa adan tuh nah di higa-higa gunung itu nah di atas gunung itu nah di higa pasir itu nah kekasih sorong nah yang minta menjaga agama Allah yang ada di awak sorong nah jangan sampai habis. Lamun sidin di Makkah dibunuh orang mati kada lagi yang menyampaikan agama. Jadi sidin ini mau undurkan diri ke Madinah karena menyebarkan agama. Ya kasih menghadang di Makkah aja mati kada lagi yang menyambung. Ia nang sampai ke Madinah atau jauh-jauh itu nah di ujung gunungan bukit itu nah Nabi sudah nyepinan sudah orang bebinian nang bujang-bujang apa di atas satok maka ada muat lagi di atas satok naik lawan terbang semuting sorong lawan dufuk kena terbang Muhammadiyah di situ nah jauh lagi masih jauh tapi udah kelihatan ada di atas bukitnya ya naqala badru alaina min saniyati wadaika nang wajib syukur alaina mada alillahi da'i ayyuhal qutubina mitana wajah ini orang bahasa berterbang itu membaca qiraat di padahal jabal
Betapa sejarahnya jangan ada murid itu ditangati Nabi yang ya Allah stop jangan Nabi umpamanya atau sering meramat atau berkuriak kenapa ini ada senyum aja dia imong aja tak kita ini ya Allah pindah misalnya dari keraton ke sekumpul kan ada unta-unta bawaan hibah pada undanya mengikut Nabi pindah pintangan mana mengikut orang buju-buju hendak mawantarakan agama sahdan maka di masa umurnya 63 tahun maka wafat Rasulullah SAW di Nabi Madinah maka disitulah dikuburakannya. Sebagai lagi wajib diketahui akan nama ayah andanya dan bundanya Rasulullah SAW. Siapa Abah Silin? Sayyidina Abdullah. Umar Silin, Siti Aminah. Dan demikian pula dengan kata setengah daripada ulama bahwa wajib mengetahui akan nama-nama anak bininya. Artinya bini sidin, anak sidin. Inilah yang tersebut di bawah ini bilangan sekalian mereka itu dengan tambahan lagi nama-nama 4 sahabat dan cucunya Rasulullah dan mama susunya radhiyallahu anhu. Pertama Nabi Muhammad SAW. Di atasnya Abah Sidin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Kemudian Umar Sidin Siti Aminah binti Wahab. Ya Allah, mbah itu lalu bini Sidin Aisyah, Hafsah, Saudah, Sofiyah, Maimunah, Ramlah, Hindun, Zainab, Juwairiyah. 9. Nang menyusui Sidin berdua Suwaibatul Aslamiyah, Halimatus Sa'diyah. Anak Sidin 7. Nah, Qasim mati lagi halus. Abdullah atau Thayyib atau Tahir sama aja tak? Ya kan? Ini mati lagi halus juga. Ibrahim mati lagi halus juga. Ummi Kulsum sampat kawin lawan Sayyidina Utsman mati juga. Kemudian Ruqayyah sampat kawin lawan Sayyidina Utsman juga mati juga. Jadi Sayyidina Utsman dengaran di Nuraini wal Burhan. Artinya bisi 2 nur anak Nabi yang bini-bini 2 dikawin di situ. Mitus Zainab itu meninggal juga. Itu Fatimah, nah ini Fatimah, nang ini nang waktu Nabi hendak wafat, lalu Nabi berbisik lawan Fatimah. Limbah berbisik menangis Siti Fatimah. Limbah menangis, lalu dibisiki Nabi nang kedua, katawa. Takut orang. Kenapa nang pertama menangis, nang kedua tertawa? Nang pertama Nabi kepada aku pada lawas lagi hendak dipanggil Tuhan. Menangis siapa? Kada ada abah lagi. Nang kedua, sesudah aku pada lawas karena ikam pulang menggiring aku dalam kubur, hitung aku imong benar, tapi saya kada lawas. Lalu Siti Fatimah kawin non Sayyidina Ali. Malam pertama kawin Siti Fatimah Sayyidina Ali, masing-masingnya sumbahyang semalaman. Siti Fatimah sumbahyang semalaman, Sayyidina Ali semalaman. Bak sembah subuhnya bukan derang. Kenapa jadi sumbahyang semalaman hai Fatimah? Aku syukur lawan Tuhan talaki lawan hikam alia hikam kang. Kenapa jadi semalaman sumbahyang ya Fatimah? Jadi ujar Sayyidina Ali, aku syukur bangetnya dapat bini anak Rasulullah. Kan orang bahari malam pertama beribadat menyukuri kadang bara rusak
Kemudian Siti Fatimah kawinnya Sayyidina Ali dapat anak pertama nang Tuha Hasan, nang Anom Husain. Lah Sayyidina Hasan mulai dipusat sampai tatapala persis Rasulullah SAW. Ada Sayyidina Husain mulai dipusat sampai kabatis persis Rasulullah SAW. Kayak pinang dibelah dua. Kemudian minantu Nabi ya sepupu Sayyidina Ali, iyalah jadi sahabat. Jadi mana minantu, mana sahabat, iyalah mana khalifah. Nah Sayyidina Hamzah Marina, Sayyidina Abbas Marina, Sofia Marina juga, Abu Bakar Abu Bakar Abu Bakar ya jualan sahabat Nabi, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Ada Hamzah, Abbas, dan Sofia Firman Madinah tak tidak. Nah habis kita, nah lalu nang samunyaan ini jangan wajib kurang balik berakal menjadi laki-laki tahu kitabnya ada sudah, tinggal lancar-lancar membulik dia lagi supaya apa. Kemudian sahdan lagi sesudahnya nyata himpunan 50 aqaidul iman itu di dalam kalimat syahadat yang pertama, dan maka ditambah lagi di bawah ini dengan beberapa lagi makna syahadat tauhid. Maka mudah-mudahan dengan taufik Allah Ta'ala dibukakan hati yang membaca padanya dengan menghadirkan sekalian makna itu di dalam hatinya hingga dapat tercampur cahaya makna dua kalimat syahadat itu di darah dagingnya selamanya hidup hingga matinya dengan husnul khatimah. Dan lagi berkata setengah ulama bahwasanya dua kalimat syahadat itu hurufnya ada 24 huruf. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 24 huruf. Di dalam sehari semalaman ada 24 jam. Ya kan? La ilaha illallah Rasulullah kalimahnya hurufnya 24. Sehari semalaman 24 jam. Lalu dan lagi dua kalimat itu ada 7 kalimat. Ada 7 kalimat. La ilaha illa Allah. Ya kan? Muhammad Rasulullah. Maka diharap pada Tuhan mengampuni dosa 7 anggota dan meluputkan 7 api neraka jualanya. Jadi hikmatnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah diharap bagi orang yang membacanya dosa sehari semalaman diampuni Tuhan. Satu huruf mudah-mudahan Allah ampuni dosa sejam. Kemudian kalimatnya 7. Nah, anggota kita 7 diharap kepada Allah satu kalimat menghapuskan dosa di satu anggota. Kemudian pintu neraka 7 diharapkan bagi yang membaca itu tak tutup nang 7 itu. Jadi kan termasuk. Kemudian la nafi ilaha manfi illa isbat Allah musbat. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa 'amalan shalihan maqbulan wa qalban khashi'an mutawadhi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa shifaa'an min kulli maradin wa da'. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min
العالمين